ka tonge ki panga pingo remo pe tye ka ony i kin gang ka abic keken i kom miya acel aye oo. Pien lokke ene, dano tye ka tic ki cik me tekwaro me cobo peko eni weng, pyerabongwen wiye abic nyo pyerabongwen ma pe o botwa-ni, dano tye ka tic en ki cik me tekwaro. I kine tye gin ma tye ka gamente pe ye, dong kit ma dong kit goyo kwede 25. Atamo amiyo labol gin mutimme ada wabedo ki mar tye lango kop mwaka alip aryo ki abongwen latin lango kop cokota pe ka cokke pa kaka kilwongo wan weng ka an bene myero ao aringo abino abuto Gweyale abuto Gweyale giki con ao cawa aryo ki gin mo peya oo cawa adek. Wek an ni ao kit i eni, ci wene an myero abut piny odoo pien ao ni. Eh? Myero awul bur tye ko meno mano eh? Aneno ki kit i eni. Ci wene ba ladit iromo koko odoo gi cul. Ni ni odoo kede iromo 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 wiro ne o. Wiro ki ki ciling abic ni alip abic. Ikum marac ciling meno tye i jabane alip pyerabic. An dong akwanyo kit eni amiyo bot amiya dong ee pe in dong wan wugwoko gin mo keken ma nyo ni wan wakwanyo alip abic abic ci oto ki mwonya ento ma enoni mere Meno atamo ni jo maryek adada, an dok bene apwoyo ni wigi oringo o wa kunnu. Awaco ni wun wuco me rekod me ciling eni, ciling akaka dong bedo rekod treasury pa kaka. But gin amito wacone aye ni odoo cik pa gamente ma a ki i lok kom pen cik ma waco ni enoni torture ni tye ka timo aranyi i kom dano odoo bedo peke. Ci dong dano myero onge ni cik kaka mogo tiyo mogo pe tiyo. Man omyero owac awaca mere wiye wiye cik 23 pe cik kaka tiyo pien cik kaka bene pe cone tung icoyo wa i ol loko naka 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 pongo ot gin ni nongo pud pe ityeko. Ci dong ka koni dong kaka dong bino ka lok gin ludito dong ka kama gin pe tamo ni pe gingeyo ci gin lupeny ni wan wamito watim kiti. Kede twongo pen cik ba ci dong wun wuromo temo penyone ki bot dano kwede ada langol kom ma tye kenyo ni wan macalo kaka latin otimo bal ki kiti ci myero wapwonye latin omito wat ci wamito wamiye pwod kiti ci lawoko man odoo peke iye ni odoo peke nyo police wa ni odoo peke iye ni odoo peke ocito tyek lok kwede. Meno aye gin atamo ni myero awac pe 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 ni man ni pe ngo pe ordinance ma ka district ogamo mere waco awaca me pwoyo ne aye ni wan wajolo gin eni eni ki cik kaka mukene ni kit wan waniang ma pe dok kelo turo cik myero wati kwede kuman. Pwoyo pa ladit CJ atamo ni Peny ma waco ni cik pa kaka mono jenge kwene poto kwede te cik mapat pat me Uganda dong watye dong ki niang marom ko tye bute mo ma pwod pe tye ma dano oniang maber pien pire tek ni myero waniang woko maber man pe ordinance man pe by law man rom ki cik mua ki i ot keto cik me Uganda. Amitte i rwom pa kancil aye jolone ki waco ni myero kiket i tic, kwo myero kiket i tic i rwom moko weng. Ka dong peny pe ma mako kit pa kwede ma cik tye poto iye i rwom me cik me Uganda ma dong myero wakemme kwede ni aye Roman matidi adek. Ketone i tic en aye gin ma myero wakemme kwede i kom eni. Gikonye peke kadi ka resolution kimoko i ot me council kadi ka attorney general oye ni wati ki man ka pe kitye ka ketone i tic. Ci dong ma omyero waler tam iye i kom geni-ni, ni ngo ma tela me district twero timone? Ikubbe ki luloc ma piny wek jami eni iket i tic. Wek okel alokaloka i kit ma watye kwede ki i piny. Atamo eno ni wamito tam ki botwu.